मियेंग तामिनसी ngasi muk wahang amaga loinana lakchare ngasi gi wahangna mitai aikoina ayuk jahaurakpada kanabu khurumjagani kari laibu songani amadi yumdagi khongsan matamda karamba kanglon chatkadage haibado mamodagi marik chumna taminasi yamna phajaba wahangni miyoiba ama oina khangpham thokpa khangdaba yadaba adugumba wahang ama ngasi ahanba oina hangbirakpasi yamna nungaijai aikoina ahing chupa khomlen tumkhun talurabagi matung inung ngale haiduna haugulatpa asida aikoigi natol ani si yengani ningsha haibadi sor haibasi migi maroni ningsha haibasin akhoi loni ningsha si yeta kombra oida kombra haibasima ahan ba yengani oida natraga yeta komi haina khanglaba matungda khuramgadabadi numit kobalai bu khuramgani amam angal khairiba he koiro hanba numit kobalai nangbu tolaba nangaina khurumjai haina numit bu khurumgani mathangda mangang luang khuman ibudho ahumak bu khurumgani ibudho ahumgi mafamda haijagadaba haidi ngasi sijaroi hayeng najaroi haiba wahai asi hairaga ningshana haibadi sorna leiba maikei adugi khong aduna leipakta tagani khongsina phamungdagi het thadarakpa matamda aigi ningsha sina thamoi nungda chingsingadabani ningsha hondokpa matamda khong thadaraklabadi punsi mayeng tai sorna thamoi nungda chingsinba khongna malemda taba masina yahaurakpagi khwaidagi maru oiba kangloni ngasi ayasi karigumma mafam amada arapada anakpada satpa taraba matang asida aikoina khangminagadabdi palem imana mangda panthau ipana tungda aina mayaida imana mang ipana tung aina mayai oina satkrabadi tinmu laimo phata hodi hingcha yai tambasingna amuk ngasi nongmagi oinadi sokpa ngamlaroi masi ngalingai matamgi ipai pusingna sanaramba kangloni sidagi hena luba kanglon kayama leiri mathang macha tana matamgi matungina phongdok charke haina thamjage